Za nyekiro mpaka omu kasheeshe nikaijaho bwanyima ya Omwami Geoffrey orubaire ari Heedimasita w'eishomero eri kumara obwire buraingwa nashaba ku ahuumura beitu bakitandika nibareeta Heedimasita omusya abeegi bakamwanga batyo nikwo kutandika kwesharinga bakaata ebintu ebirimu amadirisa hamwe n'ebindi. Ahu omunyamakuru waitu yaahikira omu mwanya ogu yaashanga ab'eby'okwerinda baahikireho bamwe aha baana babakuumirwe ab'eby'okwerinda abandi babakingiire. Ebintu ebisiisirwe harimu ebirahuri, amadirisa, enju ya heedimasita hamwe n'ebindi kandi omu kugambaho na omuhandiiki wa dayosiisi eya West Ankole, Omwami Medard Mushabe yashoboorora ku nabo bari omu katangaaro ahabw'ekikorwa eki atyo nikwo kushoboorora ku ebisiisirwe nibizagarurwaho omu bwire kandi yashoboorora ku abaana abakuba batashomire nibo bakutandikaho obuvuyo nk'obu. Ekyo naanye niinyenda kukimanya gye okireebire ekyo nikiba kyaba eihano. Abo n'abaana bakye abataahatahiremu bakenda kusiisira abandi omu muringo nk'ogwo. Reero omu bunaku haza nooreeba abaana bariyo nibabuuzibwa. Omu bunaku nk'obwo obu abaana barikuba nibakora ebigyezo, harimu abaana abarikuba batashomire, n'abaana abarikuba bateeteekateekire nibenda ngu batabure abandi bakye. Hati nk'ekirahuri hariya nk'omwana omwe nainga babiri bashatu nibaguruka nibabitandikaho bataano nibabikora. Kandi itwe ku kirikubaho ekyo niturahuka kureeta abarikutuhwera ab'eby'okwerinda. Kandi ab'eby'okwerinda omu mwirima nk'aha eki barikubaasa kukora n'okuteera nk'entuumuuki reero abaana boona bakagira ki. Kwonka ako niko kabaireho. Bamwe aha beegi abu twagambaho nabo kandi abatayenda kugamba amaziina gaabo baatushoboorora ku hedimasita otwireho ou bariyo nibihindura atwire ari omuntu murungi, omuzaire, omuhabuzi hamwe n'ebindi batyo nikwo kushoboorora ku batakwenda hedimasita musya. Twenda twehamye Geoffrey baatureetera ondiijo ngu ni Robert kandi itwe tube nitukyenda owaitu omukuru. Hati boarders batandika okwesharinga hati itwe day scholars twaza kutunga ki twashanga ngu ni strike but we left the story yesterday ngu nibenda kwesharinga. N'obu abaana baingi ba nibeebuuza eky'okukurataho, beitu omuhandiiki wa dayosiisi yaabihuumuriza akugira ngu okushoma nikuza kugumizamu nikugyenda omu maisho nka butoosha, abaana abakozire obwesharingo Bavunaanwe nk'oku amateeka gakugira. Zatandikire zibe nizigyenda omu maisho hati mwoka zoona zagwa itwe nk'aba siniya fo kyatukwataho kandi kyatushaasha ahabw'oguhedi kyobareese abaana bateekamu oruvuyo rw'oruvuyo titwakora hati byona amashomero gariyo nigakora hati nitwe turi aha tweshobeire kandi n'abandi abaana abariyo nibateera omu nibapanishinga boona abaana n'eshagama hati aha ripooti nibakutaho ki? Tuura omu maka gaabo tubikaatikayo tubyatikire abamwe tibakutuura omu madirisa gatarimu shi nibaija kweyerera ebyatikire byayatika nibabitebeekanisa n'amazima. Mbwenu shi obwo enkuba terikwija ekateera ebizimbe bikagira? Mbwenu shi omuyaga tigukwija gukasaanuuraho ekizimbe ekirahuri nk'eki kikataguruka nimuruga omu nju ngu kyabaho? Ebyo n'ebya butoosha omu mashomero abantu abaana n'abaana baine n'emicwe mirungi abo. Wareeba shi wareeba tiimu omu kintu ky'okuzireeba class ezi ni bakye bakye abagizire emicwe mibi. Gashakwa Gerald Tugume, Sky TV, Ag'enshonga.